Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan juga salam sejahtera. Diucapkan terima kasih kepada anda semua kerana sudi lagi mengintai-intai ke dalam channel ini. Kali ini kita akan membicarakan tentang Ad-Dukhan. Bagi umat Muslim, sudah tentu memahami bahawa Al-Quran merupakan kitab suci yang memuatkan segala petunjuk dari Allah. Mulai dari petunjuk kewajiban beribadah, larangan yang harus dijauhi, serta cara menjalani kehidupan di dunia untuk mendapatkan redha darinya. Bukan hanya itu, dalam Al-Quran, Allah juga menjelaskan mengenai keberadaan hari akhir yang harus diyakini oleh setiap umat Islam. Dengan meyakini keberadaan hari akhir, termasuk salah satu upaya beriman kepada Allah, meyakini bahawa Allah yang Maha Kuasa dapat menciptakan sekaligus menghancurkan seluruh alam semesta dan segala isinya. Dalam hal ini, umat Muslim perlu memahami dan memperluaskan pengetahuan mengenai hari akhir melalui surah dan ayat-ayat yang disampaikan oleh Allah dalam Al-Quran. Salah satu surah tentang hari akhir yang perlu difahami adalah surah Ad-Dukhan. Dalam surah ini Allah menjelaskan beberapa hal yang akan muncul di hari akhir. Salah satunya adalah Dukhan. Dukhan termasuk dalam beberapa tanda akhir zaman yang dapat akan terjadi di kelak kemudian hari. Dalam surah Ad-Dukhan dijelaskan bahawa Dukhan memiliki bentuk dan sifatnya yang tersendiri. Sifat dan bentuk Dukhan ini pun mempunyai banyak penafsiran. Dengan itu, umat Muslim perlu mengetahui penafsiran-penafsiran ahli yang menjelaskan apakah itu Dukhan serta bagaimana bentuk dan sifatnya. Untuk mengetahui apakah itu Dukhan, kita boleh faham melalui surah Ad-Dukhan ayat 10 hingga 11. Dalam surah ini, Allah berfirman, "Maka tunggulah dari ketika langit membawakan Dukhan, yakni kabut yang nyata yang meliputi manusia. Inilah azab yang pedih." Surah Ad-Dukhan ayat 10 hingga 11. Dalam hal ini, Imam Al-Qurtubi menjelaskan penafsiran Dukhan melalui 3 pendapat. Pertama, Dukhan diartikan sebagai salah satu tanda hari kiamat yang belum terjadi. Pendapat ini disampaikan oleh Ali Ibn Abbas, Ibn Amr, Abu Hurairah, Zaid bin Ali, Al-Hasan dan Ibn Abi Mulaikah. Pendapat yang kedua menjelaskan bahawa Dukhan merupakan khayalan yang menimpa kaum Quraisy ketika mengalami kelaparan yang ekstrim. Sehingga kan orang-orang di zaman itu seperti melihat Dukhan, yakni kabut asap di antara langit dan bumi. Pendapat ini disampaikan oleh Ibu Mas'ud. Pendapat Dukhan yang ketiga adalah pendapat dari Abdurrahman Al-A'raj, menjelaskan bahawa Dukhan adalah debu yang mengepul di hari Fatu Makkah sehingga dapat menutupi langit. Dari beberapa pendapat tersebut, dapat difahami bahawa Dukhan mampu menjadi penampakan berupa kabut ataupun debu yang mengepul yang akan muncul sebagai tanda hari akhir kelak. Setelah mengetahui apakah itu Dukhan secara umum, berikutnya akan dijelaskan lebih lanjut mengenai tafsir Dukhan sebagai salah satu tanda akhir zaman. Dalam hadis Huzaifah bin Usaid, Nabi Muhammad SAW bersabda, "Tidak akan terjadi hari kiamat hingga kalian melihat 10 tanda. Bencana penenggelaman manusia ke tanah di negeri barat, negeri timur dan di Jazirah Arab. Terjadi Ad-Dukhan, munculnya Dajjal, munculnya Dabbah, munculnya Ya'juj dan Ma'juj, terbitnya matahari dari Batar, munculnya api yang keluar dari cengkuangan Aden yang menguasai manusia." Hadis riwayat Muslim. Dalam hadis tersebut, dapat difahami bahawa Nabi Muhammad SAW telah menyebutkan bahawa Ad-Dukhan termasuk salah satu tanda kiamat yang akan muncul di akhir zaman kelak. Munculnya Ad-Dukhan ini bersamaan dengan beberapa tanda lain yang dapat menghancurkan bumi dan alam semesta di hari kiamat. Dengan itu, sudah sepatutnya seluruh umat Muslim meningkatkan ibadah dan memohon perlindungan Allah dari bahaya hari akhir yang dapat mengancam seluruh umat. Setelah mengetahui pengertian apakah itu Ad-Dukhan dan tafsirnya sebagai salah satu tanda akhir zaman, berikutnya akan dijelaskan mengenai bentuk dan sifat Dukhan. Dikatakan, Dukhan mempunyai bentuk seperti kabut ataupun asap. Jika hal ini mengenai manusia atau orang-orang Muslim,
maka akan timbul gejala seperti selsema. Sedangkan jika duhan mengenai orang kafir, akan keluar berupa cairan dari kuping hingga menyebabkan rasa sakit yang luar biasa. Penafsiran tersebut sesuai dengan hadis riwayat Muslim nombor 2798 bahawa dari Abdullah bin Mas'ud, Nabi Muhammad SAW bersabda, akan datang Tuhan, yakni asap kepada manusia di hari kiamat yang memasuki pernafasan mereka hingga ke manusia akan merasakan seperti selsema. Dalam hadis lain juga dijelaskan mengenai bentuk dan sifat duhan. Hadis riwayat Tabrani dihasankan oleh Ibnu Katsir dalam tafsirnya. Rasulullah SAW bersabda, sesungguhnya Rabb kalian memperingatkan kalian dari 3 hal. Asap yang jika mengenai orang Muslim, maka mereka akan merasakan selsema, sedangkan jika mengenai orang kafir akan merasakan sesak nafas dan keluarkan cairan dari kupingnya. Kemudian yang kedua, munculnya dabah, dan ketiga, munculnya Dajjal. Dari hadis tersebut dapat difahami bahawa duhan merupakan salah satu tanda akhir zaman yang akan masuk ke dalam kehidupan manusia. Bagi orang-orang Muslim maupun orang kafir, munculnya duhan akan menimbulkan gangguan kesihatan. Namun pada orang kafir, gejala yang muncul akan lebih parah, iaitu keluarnya cairan dari kuping mereka. Dengan begitu, seluruh umat harus meyakini munculnya duhan di hari akhir, sehingga setiap umat manusia harus bertaubat, memohon ampun kepada Allah dan memohon pertolongan serta perlindungan dari hari akhir yang mengancam. Wallahu a'lam.